Ini tam ni bagai ni apa ni? Pula no serang satu media channel no hambai serang no pai logi di pengen bagai angkai sengkini aro di bawah ni joran hincinai kai sok welai meni fighter kisah leading tangga angkai siu sarno bukisa mana singkaba angkai sengaro faimani kaisa nahar mong apa no fainai bus kang exam subject ni bai deputy principal officer ni na tangai tongo angkai na tang tani sengabo no nayo sengaro jak all joto candidate songai applicant tongai ro ensure transparency thun free and fair exam conduct khlaijaktun abon tin sengoro faimani memorandum jamarna hanai angka siu sarbai malaika bosono kwbangma kok saka sengbo salaika bo bai angka oroga seng 8 point hai 8 points hai seng 8 khlaika sengoro samani hingangke syllabus no kaisa particular specific syllabus seng nango hanai sengo jaga bono saka second point number absence of OMR sheet bo seng thana exam rogo seng mania exam bo rima jaga angkai even question paper bo seng hojagya angka abo bo sengo rinang thun angkai third number point nangka question paper bo abo saipeka angkai four number negative marking bo jate tongthun jate abo negative marking seng tongmani positive gai sini abo no exam ungfuru exam ungoi paimani jagolo seng naimano je candidate jok jara capable jok qualified candidate jok aborong manthun gahaino baksa tam sanai musung tikma ri thanai rok abor ama hairok tongo jate ama hairok tangthun heinai seng negative marking system bo seng abono saka angkai tei kaisa exam hall invigilator kaisa strictly najakthun naikol nangthun absent tei kaisa 6 number point nangka answer key by seng cut off mark bo nayo answer key seng website bongni official website seng exam mani yagolo manangthun abo seng nayo angke tei kaisa hangangke viva interview je 50 marks ni mani abo tei kaisa reduce khlainai 20 to 25 rokni bisingo khlaiga hangke abo seng sawan hne kha khlaio angke tei kaisa angka last point 8 point number absence of CCTV camera during the viva interview seng je pro viva namna thanglai tongo afro thana exam rogo ngai pai je viva na thang pro afro exam holo CCTV camera rok threi angka abo bo jate tongnang thon nei seng abon nayo angka aboro to seng jodan salaika angkai seng sar bai kok lam saimani jagolo seng bo sar sono saka seng bo sono insurance rika bo saka exam nayana bo ma heke naiman nor ni je kok thero nang thanaga tamang yagolo ang salayana bini executive body bai bo salainai even bo tai bar baki je seng problem issue rong samarona bono bo seri nainai ni saka asung nota tini angkai center kabama school select khaijaka khumlong area bo tongo agoli area bo tongo 90-20 ta high school select khaijaka angkai abo haike nangnai ni seng nukha thanai notification kaisa ketal baireng mani na taifono taisa exam date change kai rekha brok hainai 9 June no abo jodi no naikol jakha ba abo no nasar jakha adok sejak mungkin ada sering kalne ba candidate abo sin bagai to ang tesing sam saka kaham nongnai seng je qualified candidates je quality ganang candidate bono manthun abo seng oro tongnai no mannai abo hai bokrei ang manai abo hai bokrei je kereng jara qualified candidate bono seng manthun abo seng nayo bo saka ang tesing bo sai thanga siu sar bai simi se malai manso jeng tini CM sar hingangke bo election campaign no nongkorjak south dige thangjak nei sono bini pia saka angkai bo siu sar sono saka nainai seri nainai nongo korno seng naragnen bagi saitok nai ni bo sono feedback amo hai kono kaisa particular seng individual amo hai organization kare abo sengjotono serengnai bodol exam rinai bodol oro je tongnai rok
Buzilia tam. Oh, ani mo dinas de Burma.